Афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп Аԥсны ақалақьқәа ҩба, Тҟәарчали Гәдоуҭеи. Иахьа ҳара ҳаҭааит Гәдоуҭа, ари ақалақь аԥсҭазаашьеи, насгьы Гәдоуҭа аибашьраан иааннакылоз аҭыԥ иахьа ҳзеиҭеиҳәеит араион ахада Руслан Ладариа. Шәахәаԥш иахьатәи апрограммаҿы: Гәдоуҭа аибашьреи аҭынч ԥсҭазаареи. Иарбан ҭыԥу иааннакылоз ақалақь Аџьынџьтәылатә еибашьраан? Усбарҭас Аԥсны иҟаз зегьы, нас аҳәынҭқарра аҿы усбарҭас иҟаз зегьы Аҟәантәи ииасны абра аус руан. Иахьатәи Гәдоуҭа аҭагылазаашьа, иарбан еиҭакрақәоу имҩаԥысуа ақалақь аҩныҵҟа? Шьаҿа-шьаҿала излаҳалшо ала ҳаҿуп. Аус ахьынӡаҳуа еиӷьҳкыр ҳҭахуп. Аҭоурыхтәи акультуратә баҟақәа реиқәырхараҿы аҿареи ақалақь анапхгареи русеицура. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара ашьҭахь, иара убас уи арратә госпиталь хадас ианыҟаз аҭоурых. Уаҩԥсы илымшоз рылдыршеит, уахгьы-ҽынгьы ара иҟаз ҳгәалашәоит ибзиаӡаны. Аибашьраан ус аҭагылазаашьа ҟалеит, аҳҭнықалақь Аҟәа аӷацәа рнапахьы ианаарга аамышьҭахь, аҳҭнықалақь Гәдоуҭа, ус иуҳәар ҟалоит, избан акәзар, аиҳабыра зегьы, Аԥсны аиҳабыра, ар реиҳабыра зегьы абра Гәдоуҭа акәын иахьыҟаз, абрантәоуп иара ахақәиҭра излалагаз, Гагра ахақәиҭроумагьы, Аҟәа ахақәиҭроума, рызегь аусқәа ахьырӡбоз аброуп. Изхысҳәаауа, ааԥҵәаны иуҳәозар, Аԥсны аҳҭнықалақь аамҭала аибашьра ахьынӡацоз убри аҭыԥ ааннакылеит Гәдоуҭа араион. Руслан Ладариа Афганистан имҩаԥысуаз аибашьра далахәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иааирԥшыз агәымшәаразы ианашьан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Сызлахәыз аԥшыхәратә гәыԥқәа ҩба, Гради Беркути ҳәа иҟан, рҩбагь ҳаицын. Акы Маан Гена, Аԥсны афырхаҵа, командирс даман, аҩбатәи Град, раԥхьатәи акомандир Нури Цыгәба данҭаха иаамышьҭахь сара сакәын командирс иҟан. Ҳахьеибашьуаз абри Гәымсҭатәи афронт аҿы жәыларақәас иҟаз Гагра ахақәиҭтәра инамаркны ҳгәыԥ хабалагь иалахәын. Аԥсны аиҳабыра рыдагьы ара ирацәаҩны иҳацхраауеит ҳәа иааз, Кавказ Аладатәи Урыстәыла иааз рызегьы, абра хыбрас иҟоу рызегь ҭәын, асасааирҭақәагьы, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа, агьыс, нас ауаа рҿы иаангылон, абра акәын рыԥсы ахьыршьоз, аибашьра антәи игьежьны ианаауаз. Иара убас даара угәы иалсуеит, избан акәзар, уигьы аибашьра иаҳзаанагаз ауп. Ахҵәацәа рацәаҩӡаны Гагрантәгьы, Очамчыра, Аҟәа, абра иҟан рызегь, Гәдоуҭа ақалақьгьы араионгьы. Уажә ҳахьыҟоу нас ақалақь агәҭаҿы ҳаҟоуп. Абраҟа иҟаз аибашьраан ижәгәалашәома? Тәыла хадала абна илахь ижәбоит, нас администрациа ахьыҟаз убра иҟан, Владислав Григори-иԥа хазгьы лахь Кьараз азааигәара уа итәарҭа ыҟан. Ара хыбрацыԥхьаӡа зегьы, ажурналистцәа хазы иҟан, егьи усбарҭаз Аԥсны иҟаз зегьы, нас аҳәынҭқарра аҿы усбарҭас иҟаз зегьы Аҟәантәи ииасны абра аус руан. Гәдоуҭеи Тҟәарчали ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵан 2008 шықәсазы. Уи азы ақәҵара инапы аҵаиҩит усҟан атәыла хадас иҟаз Сергеи Багаԥшь. Саргьы нас сҩызцәа ахьыҟаз сыҟан, ара Гәдоуҭа ус ирлас-ирласны ҳааиӡомызт, абри аибашьра шықәсык ҩымз ицон, нас ҩынтә, хынтә, ԥшьынтәҟа ҳааины ҳцозар ҳцон, акәымзар. Иҟаз абри аҳҭнықалақь аус зауаз аусбарҭақәа рызегьы аус руан, нас ахәшәтәырҭа ара иҟан, егьи ахәшәтәырҭа знык-ҩынтә ҳнеихьан, ахәцәа ҳҩызцәа рыхәны ианааргалак, аамҭа анҳауа ҳааины иаҳбон. Ауаа рацәан, имаҷӡамызт, ауаа, аҳәса, ахәыҷқәа, ашколқәа аус руан. Ну, ақалақь аԥсҭазаара иара атәы ҟанаҵон, нас ашколқәа, адәқьанқәа ишахәҭаз еиԥш зегьы аус руан. Ҳаиуан ҳцон ҳарҭгьы аамҭа анҳауаз. Уажәтәи ақалақь аԥсҭазаашьа ҳалацәажәозар, 25 шықәса ҵит аибашьраҿы аиааира ҳгеижьҭеи, аха ақалақь аҽаԥсахма? Ҳара ишаҳҭахҵәҟьоу еиԥш, макьана аҽамԥсахӡеит, избан акәзар, даараӡа ирацәаӡаны ахыбрақәа Гәдоуҭа иара ақалақь аҿы иҟоу аԥхасҭа роуны иҟоуп, аахаӷәӷәа роуны иҟоуп, аԥсшьарҭақәа макьана иахьеишьақәгылт ҳәа уҳәаратәы иҟаӡам, аха ус егьа иҟазаргьы, аус мҩаԥгатәқәа цоит, шәаргьы ижәбаратәы иҟоуп, ақалақь, нас, хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа аусқәа, аиҿкаарақәа, ашколқәагьы, ахәыҷбаҳчақәа излауала аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, аха уи аҳарџьгьы аҭахуп, аусқәагьы аҭахуп, иара ишахәҭоу еиԥш аиҭашьақәыргыларазы. Гәдоуҭа араион иахьатәи аекономикатә ҭагылазаашьа ҳалацәажәозар, аинвестпрограммала ара хышықәса ирылагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит. Уи иақәхарџьхоит миллиардк мааҭ иназынаԥшуа. Арҭ афинансқәа реиҳарак иажәыз акоммуникациақәа рыԥсахрахь идәықәҵахоит. Ҩ-мҩак рҿы иаарласны акатран ықәҵахоит. Гәдоуҭа, нас, иреиҳаӡоу араионқәа ируакуп. Арахь иаҵанакуеит Афон Ҿыци Риҵатәи аҳәырԥсарагьы арахь иаҵанакуеит. Уажәтәи араион алшарақәа зеиԥшреи? Афинанстә лшарақәа. Зегьы ҟауҵо иҟаӡам, избан акәзар, макьана ҳалшара маҷуп, ҳҭахрақәа иаҳа еиҳахеит. Ара ақыҭақәа рацәаны иҟоуп, 20 қыҭа ыҟоуп. Урҭ рызегьы, нас, ашколқәа рымоуп, егьи, аҳақьым дахьтәоу иҭыԥ ыҟоуп, убри рызегьы ацхыраара рҭахуп азыҳәан, иахьа ҳалшареи ҳаагарҭеи егьи иҟаҳҵар иаҳҭаху еиқәшәаӡом, макьана еиқәшәаӡом, аха ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа, нас, ақалақь хәыҷык иҵегьы иаҳзеиӷьтәыр, араион ҳзеиӷьтәыр, иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рацәахап, егьи, ҳарҭгьы ҳхашәалахәқәа иаҳа еиҳахап. Араион абиуџьет ҳалацәажәозар, излашьақәгылои абиуџьет? Араион абиуџьет злашьақәгылоу уи араион аҿы аус зуа иршәу ашәахтәқәа рылоуп. Иарбан хырхарҭоу еиҳа абри афинанстә цхыраара зҭаху? Араион аҿы зегь реиҳа ацхыраара зҭаху, зегь раԥхьа иргылан аҵарадырра, агәабзиарахьчара, нас иара араион аиҭашьақәыргылара. Ари аибашьраан иҭахаз аибашьцәа рбаҟоуп, абри абаҟа аԥсахрагьы алацәажәарақәа ҳаҳауеит. Шәара шәгәаанагарала абри аԥсахра аҭахума? Ари згәаанагароу иахьа араион адепутатцәа, насгьы араион ақалақь иқәынхо рызегьы ргәаанагарала абри абаҟа Гәдоуҭа араион иҭахаз иҵегь еиӷьу абаҟа рзықәыргылазар ҳәа убас агәаанагара ыҟоуп. Убри инақәыршәаны, ишахәҭаз еиԥш, аԥыза-министр иоуп иахьа акомиссиа еиҳабу, ус закәанла иҟоуп, уахь идәықәҳҵахьеит ашәҟәы. Нас уи иара шахәҭоу еиԥш, асахьаҭыхыҩцәа алархәны еиҿкаау проектк алырхуазар акәхап, убри аамышьҭахь иара ҳапроектгьы ҳара иаҳдырбоит. Нас аргылара ҳалагоит, аҭыԥ абри алхуп. Ари ақалақь иаднакылеит ахҵәацәа рацәаҩны. Убысҟан убырҭ рыфатә-рыжәтә ишԥаҟаз, иабантәи иааргоз, ацхыраара рызҭодаз? Зегь раԥхьа иргыланы, нас, қыҭақәа рҿы Ахҵәацәагьы, нас, урҭгьы наҟынтә џьара еимааӡеит, урҭгьы Аԥснытәқәоуп, ҳа ҳтәқәа роуп. Очамчыроума, Аҟәоума, ҭынха дызмамыз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ҳазегьы еибатәу ҳауп, ишыжәдыруа еиԥш. Ақыҭақәа рҿы са ибзианы исгәалашәоит, уи ашықәсан аҽаҩрагьы бзианы иҟан, ачқәреи ыҟан, досу ирымази, рыҩны ирымази, ицеиҩшаны, нас аҳәынҭқаррагьы аус ауан, аибашьра цон, аха ҷашылак ааргон, егьыс афатәгьы, иара Гагра ахы ианҭацәха ҳәан аатха, хәыҷык иаҳа аԥсеивгаха ҳауан, уаантәгьы акы ааргон, аха иаҳа ауаҩԥсы аҩны имаз, анхацәа аҩны ирымаз, рыфатә, рыжәтә, рырахә, нас амла иакуа иҟаӡамызт, убри еицырхырааны, нас уи иҵегьы еиӷьзар ҳҭахгәышьан, аха нас излауала аӡәгьы амла дакратәы иҟамлаӡеит. Гәдоуҭа араион аҿы ирацәоуп аҭоурыхтәи акультуратәи баҟақәа. Ақалақь ацентр ҳгозар, араҟа игылоу ахыбрақәа реиҳарак иҳаҩсыз ашәышықәса алагамҭаз иргылан. Адәқьанқәа Гәындеи Детски мири уажәааигәа еиҭашьақәыргылан. Аҭоурыхтә баҟақәа ируакуп иара убас адәыӷба аанҿасырҭа. Уи аремонт аҭахыжьҭеи акрааҵуеит, ахыбра жәхьеит, аӡы кылсуеит, еиҳа-еиҳа аԥхасҭа аиуеит. Ари ахыбра авокзал аихамҩа усбарҭа иатәуп, Аԥсны авокзалқәа зегь реиԥш. Аиҭашьақәыргылара аҭахуп ҳәара аҭахума, избан акәзар, акы, нас иара аҭоурыхтә ҵакы змоу хыброуп. Иҩбахаз абри ашҭа Владислав Григори-иԥа Арӡынба ихьӡ зху ашҭоуп. Абра ҩышықәса раԥхьа ҳақалақь аҿы инхоит аҿар, згәы ҭынчым уҳәар ҟалоит, згәы блоит ақалақь азыҳәан, дара рҳарџьала ҳарҭгьы араион ахадара ацхыраарагьы раҳҭеит. Излауала, нас, аҭӡамцқәа шәны иҵегь аҭагылазаашьа иаҳагьы еицәан, иахьа хәыҷык иаҳа еиӷьуп, аха уи азхаӡом. Ара даара ирацәаӡаны аусқәа аҭахуп, ԥсахтәуп, аҩныҵҟа иаҭахуп, аҳәара ҟаҳҵахьеит, иара Аԥсны аиҳабыра рыхьгьы, иара аихамҩа усбарҭагьы, аха иахьа макьана рҭагылазаашьа ыҟам иара шахәҭоу еиԥш азнеира. Гәдоуҭа араион аҿоумагьы Аԥсны хабалагь иҟоуп аҿар, иҟоуп апатриотцәа, зықалақь бзиа избо, Аԥсны бзиа избо, аиҳабацәа рџьабаа пату ақәызҵо, иҵегь еиӷьхар зҭаху, убарҭ иахьагьы амшын аԥшаҳәаҿы дара рымчала ҳарҭгьы нас ацхыраара раҳҭараны ҳаҟоуп, убра арыцқьара иаҿуп, ахаҳә ашьҭаҵара иаҿуп, ауаҩԥсы днаиааиратәы, уаанӡа уа узыниааиуа иҟаӡамызт, иаҳа уажәы иахьагьы аусурақәа цоит, иаҳа-иаҳа еиӷьхо иаҿуп. Иаҵанакуа ари нас ҿырԥшыгоуп зегьы рзыҳәан. Сара схаҭала даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, избан акәзар, дара рааӡарагьы бзиоуп, егьи аус азнеишьагьы, ахаҵгылашьа азыҳәангьы иҭабуп ҳәа саҳәатәы роуп. Ақалақь ауааԥсыреи Гәдоуҭа анапхгареи рылшарақәа анеидырҵалак, абас еиԥш иҟоу аҭыԥ ԥшӡарақәа ҟалоит. Гәдоуҭа иқәынхо рыбзоурала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Абраҟа ижәбо ашьаҟауаа рымҩа иқәу аплитка урҭ рԥарала иқәҵан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атрадициа бзиа аԥҵан Гәдоуҭа. Ақалақь азы згәы былуа ауааԥсыра, еиҳарак аҿар, рылшарақәа еидҵаны ақалақь ахаҿра арԥшӡара рҽазыршәоит. Изныкымкәа дара ақалақьтә паркқәа рҿы агәамсам ықәыргахьеит. Уажәы Гәдоуҭа аԥшаҳәаҿы аиҭашьақәыргыларақәа ирҿуп. Абри ҳахьгылоу аҭыԥ абра арахь узааиуа иҟаӡамызт, избан акәзар, асовет амчра аныҟаз, абри ижәбо зегьы хҩаны иҟан, абра аҳәаахьшьцәа гылан, иаркны ирыман, арахь аӡәгьы даарышьҭӡомызт. Уи аамышьҭахь, нас аибашьра аамышьҭахьгьы узааиуа иҟаӡамызт, абра ҵыԥхоуп иара анааҳарты, иаартны абра 76 машьына рҿынӡа агәамсам ықәҳгеит, иаҳрыцқьеит. Уи аамышьҭахь иара апроектгьы ҟаҵаны иҳамоуп, абри нас наҟ-наҟ ишыҟалаша, аха уи ҟалаанӡа абра хыхь зыӡбахә ҳҳәоз аҿар рхеидкыла еидгыланы, рхатә ҳарџьала аҟаҵара иалагеит. Ақалақь аҿы инхо ус еихынеиааиуа аҭыԥ роуратәы убри азоуп изыҟарҵо. Иахьа уажәраанӡа нас иахьыжәбо иааихьеит. Иара лахьынӡа-ҩахьынӡа 500 метра роуп иҟоу. Убри нас мызкы-ҩымз рыла иҟаҵаны иалгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҳақьымцәа, нас, Аԥсны ҳақьымцәас иҟаз зегьы абра изылшоз зегьы ара аус руан, Аԥсны анҭыҵынтәгьы аҳақьымцәа иҟаз маҷӡамызт. Ара зегь раԥхьа нас Афонгьы ианааргоз ыҟан, аха нас Афонынтә арахь ииргон, иаҳа иӷәӷәақәоу, иаҳа ахәра ӷәӷәақәа змоу. Уи ахәра амацара акәӡам, нас еиуеиԥшым ачымазарқәа уаҳа џьаргьы царҭа рымаӡамызт, абра акәын иахьааргоз. Аҳақьымцәа уаҩԥсы илымшоз рылдыршеит, уахгьы-ҽынгьы ара иҟаз ҳгәалашәоит ибзиаӡаны. Нас жәыларацыԥхьаӡа абри Гәдоуҭа араион иқәынхоз зегьы аибашьра иҟамзи, рҭаҳцәа еизон, рыҷкәынцәа рхабар анрымаҳалак ара ианаауаз ыҟан. Абра даараӡа аџьабаа рбеит аҳақьымцәагьы. Насгьы ирацәаҩӡаны аҷкәынцәа ахәра зауз абра ихәшәтәны, нас ушьҭахьтәи еиҭарагь аибашьра ицақәазгьы даараӡа ирацәоуп, имаҷӡам. Ахәра зхымгакәа зыԥсҭазаара иалҵызгьы маҷӡам, даараӡа ирацәоуп. Сара ибзианы издыруеит, абри аҳақьымцәа бзиақәа абра иҟамызҭгьы, иара агоспиталь ыҟамызҭгьы, аиааирагьы агара уадаҩхон, избан акәзар, ари даараӡа акрызҵазкуа ихадароу госпитальны ауаа ршьапы иқәыргыланы иоузышьҭыз роуп. Аиааира амш шәахьаԥылаз аҭыԥ шәгәалашәома? Аибашьра сентиабр 27, Гәарда ахьӡуп, ахык Аҟәа, абри Ҷанба ахьынҵәо ахахь иқәгылоу убра ахәтәы ҳлыбаауан. Комсомольская улица ҳәа иахьашьҭоу убри аҭыԥ аҿы, убра ахәтәыла Аҟәа ҳлыбааит. Уброуп, нас, аиааира Аҟәа анаҳга аамышьҭахь аиааира шыҟалаз иаразнак нас иааҳдырит, уброуп ҳахьаԥыла. Раԥхьа аибашьра нас ианынҵәа аамышьҭахь санааиз сгәалашәом, октиабр, нас, октиабр аҵыхәахь инеихьазар акәхарын. Зегь раԥхьа сыбла ихгылаз ауаа маҷхеит. Доусы, нас, аибашьра анеилга, доусы рыҩныҟақәа рахь игьежьит, иаҳа имаҷхеит ауаа, насгьы ауаа даҽакала аибашьра шеилгаз убаратәы аӡәгьы игәы каҳаны дыҟаӡамызт. Аҳәынҭқар ахьчаразы аԥхьа игылақәаз шәреиуоуп. Уажәы араион анапхгара азыжәуеит, араион шәнапаҿы иҟоуп, аҭынч ԥсҭазаароуп, аха уажәы хықәкыс шәаԥхьа иқәгылеи? Зегь раԥхьа иргыланы, иахьа ҳара иаҳҭаху араион аҿы, абри ҳақалақьи ҳраиони иара иахәҭоу аҭыԥ ааннакылар ҳҭахуп, уи инфраструктуралоума, уи ауаа рылоума, ҳаиӷьхар ҳҭахуп, имариаӡам, шьаҿа-шьаҿала излаҳалшо ала ҳаҿуп, аус ахьынӡаҳуа еиӷьҳтәыр ҳҭахуп, сгәы иаанагоит, ус егьыҟалоит. Руслан Михаил-иԥа, иахьатәи ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеиуеит, шәусураҿы зегь реиҳа ихадои? Ауаа рыҿцәажәара, ауаа, иахьа Гәдоуҭа араион ахадараҿы еиуеиԥшым ауадаҩрақәа змоу ауаа иоуеит. Зҵаарас иҟоу рызегьы ауаҩԥсы изцәырҵуа, иара илымшо убри ацхыраара азыҳәан абра дааиуеит, убарҭ русқәагьы рыуадаҩрақәа аҭыԥ рықәҵара абри зегь раҳа ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аус шәыцызуа шәколлектив аҿы, нас, ауааԥсыра урҭ иарбан ҟазшьас ирымазар акәи? Зегь раԥхьа иргыланы аколлектив аԥсуа раион аҿы ианыҟала, араион ахадара ԥсыуала ихәыцуазароуп, ҩныҵҟатәи аишәа рымазароуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан русушьа ԥсуаҵас иазнеины, абри араион иазеиӷьхаша ҟаҳҵандаз ҳәа абас еидгыланы аус руан. Шәара шәусураҿы шәызлаҽхәо ҳәа акыр алышәкаар шәҭахума? Иахьа, ишыжәбо еиԥш, Гәдоуҭа араион аҿы зымҽхак ҭбаау аусурақәа цоит. Абри аусурақәа ицо изызку ақалақьи араиони иҵегь еиӷьынҭаз ахаҿра аԥсахындаз, уаанӡа иҟаҵазгьы маҷӡамызт, убри аус ахьынӡаҳуо, иҵегьы иаҳзеиӷьхынтәыз, иаҳзацынтәыз ҳәа ҳаҿуп. Џьара-џьара ихҳақәҿиаз иҟоуп, убри ҳгәы иаахәоит, ихҳақәымҿиақәогьы, уигьы азнеишьа ҳҽақәыршәаны иаҳзыриашондаз ҳәа ҳаҿуп. сгәы иаанагоит, араион аҭагылазаашьа еицәамхаӡеит ҳәа, иахьатәи аамҭа азыҳәан уигьы угәы иахәаратәы иҟоуп. 2018-тәи ашықәс азы шәыпланқәа ҳрылацәажәозар, зегь реиҳа ихаданы ишәыԥхьаӡои? Абри ақалақь ҳазлагаз аусқәа ашықәс нҵәаанӡа ҳрылгароуп. Ус иҟоуп ҳапланқәагьы, ҳагьахьӡоит излазбо ала. Иаргәамҵуагьы ыҟоуп, избан акәзар, ақалақь аҭагылазаашьа жәбоит, арахь аԥсшьаҩцәагьы хара имгакәа иааҳзаараны иҟоуп. Убри зегьы еиҿырԥшны, сгәы иаанагоит, абри 18-тәи ашықәс анҵәамҭазы ақалақь иубар иузымдыруа иҟалаҵәҟьоит ҳәа сзыҳәаӡом, аха ишыҟаз аҵкьыс еиӷьны уаҩԥсы игәы иахәаратәы иҟалоит.